Ja, die Damen, grüß euch. So. Mei, tut mir leid, aber das Muttertagsangebot mit Kaffee und Kuchen ist leider schon aus. Das war nur bis 5 heut. Hör mer bloß mit dem Kuchen auf. Mir bappt schon der Magen zusammen. Ich brauch jetzt was Gescheites. Bring mir a halbe Bier, bitte. A Helles? Bier? Bier? Ja. Bier? Bier? Freilich. Bier? Ja, freilich. Bier. Also sechs Helle. Ah, Mensch, was ist was? Und auf das pickige Rouladenzeug brauch ich jetzt als Erstes mal einen Schnaps. Ha? Ja, das ist gut. Super. Sechs Obstler. Ja. Sechs Helle und sechs Obstler. Jawohl. Kommt sofort. Leit, ich bin gspannt, wie lang des jetzt bei mir daham gut geht ohne mich. Oh, geht schon los. Oh mei. Oh, der Mai fragt, was Milchpulver ist. Ah, der Mai sucht die Windeln. Mein Alten hab ich schon 100-mal gesagt, er soll die Kinder nicht vor 7 ins Bett bringen. Jetzt muss ich ihm echt sagen, wie lang man Spaghetti kocht. Das steht doch auf der Verpackung. Und meiner sucht sein Sportzeug. Und ich hab ihm tausendmal schon gesagt, dass es im Trockner ist. Und was ist mit deinem Mann? Findet sich der zurecht daheim? Tja, der Mai am allerwenigsten. Der einzige Grund, warum der net anruft, ist der, weil er net weiß, wo sein Handy liegt. Und jetzt her mit eure Hosentaschenterroristen. Auf geht's eini da. Aber schnell. Ja. Sonst wird das nie was. Eini damit. Ja, recht hast du. Da, ja, die werden einmal ein paar Stunden ohne uns zurechtkommen da. So, dann haben wir schon mal sechs Obstler. Muttertag heut mal anders, ha? Jawohl. Ja, warum nicht? Das Mannsbein fahrt am Vatertag auch bloß zum Saufen fort. Also, zur Mitte, zur Titte, zum Sack, zack, zack, zack. Ja, sag einmal, was ist denn jetzt? Ich hab dir doch alles hergerichtet. Fernsteuerung, Brotzeit, Bier. Ja, aber einen Öffner find ich nicht. Also, das darf doch überhaupt nicht wahr sein, oder? Das gibt's doch gar nicht. Ja, was ist denn? Was suchst denn? Meine Socken. Mei, jetzt darfst du aber schauen, dass du kommst, gell. Sag einmal. Was machst denn du? Backst du einen Kuchen? Ich mach keinen Kuchen. Ich tät den großen Korkenzieher suchen. Sag einmal, Rudi, weißt du nicht, wo der ist? Ah, machst du einen Prosecco-Kuchen? Ich mach keinen Kuchen, das hab ich dir doch grad gesagt. Ja, aber heut ist doch Muttertag. Da gibt's immer einen Kaffee und einen Kuchen. Ja, den gibt's heut bestimmt irgendwo. Gehst zum Jägerwirt, du, mit dem haben wir eine schöne Auswahl. Ja, wieso jetzt Wirt? Was ist denn mit unserem traditionellen Muttertagskaffee? Fällt heut aus. Ja, aber wenn Kinder kommen? Hä? Siehst du das? Sind schon da. Nix Kinder, denen hab ich abgesagt. Das ist Christina und Kerstin. Wir gehen heut im Brauereigasthof zum Feiern. Ja, und vorher möchten wir noch ein bisschen vorglühen, wenn ich den vermaledeiten Korkenzieher endlich finden tät. Im Schublad unterm Fernseher ist er. Mei, was tut er denn da drin? Ja, und ich soll jetzt ganz allein daheim hocken? Ja, hast du Muttertag? Nein, aber ich könnt ja. Na, du kannst dabei durchsauen alles und Spülmaschine ausräumen. Das mach doch ich auch, wenn du am Vatertag unterwegs bist. Rudi, noch was, du brauchst da nicht warten auf mich. Ich weiß nicht, wann ich heimkomm heut. Ja, geht's noch? Hat man denn jetzt als Mann gar nix mehr für sich allein? Müssen jetzt die Weiberleut schon alles nachmachen? Fei der grad noch, dass mein Leiterwagen mitnimmt. Du, noch was, sag einmal, weißt du, wo das Leiterwagerl ist? Weil die Mädels haben einen Kasten Bier dabei. Ja, und der ist schwer zum Schleppen. Ja, was? was ist denn da los? Ja, Vatertag. Sag einmal, was ist denn da heut los? Muttertag. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.